Halò, halò, halò. Halò, fàilte oirbh gu CBBC ALBA. Dè an latha a th' ann? 'S e Dimàirt a th' ann. Sin an latha a th' againn an-diugh. Dimàirt a th' ann agus tha sinne seo. Sgioba Facal Gàidhlig na Seachdain. Sin e tha, agus seo na prògraman a tha ri thighinn a-nochd. Dè th' againn? Ròinean na Bèarlaich, Taigh-ciùil, Geamaichean Gòrach, A-null 's a-nall, A' Chùil, naidheachdan eòlach CBBC ALBA, abair liosta an sin. Abair liosta gu leòr an sin agus 's e Facal Gàidhlig na Seachdain seo. Buannaiche. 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 'S e an Latha Eadar-nàiseanta Tàileisg a th' ann an-diugh, agus leis a sin, tha an dithis againn an seo a' cluich geama gus am faic sinn cò am buannaiche. Tha, 's dòcha gum faic sinn a-nise. Na turn agamsa an seo. Ò, sin e, ò. A-nise, buannaiche sa Bheurla a' ciallachadh winner, agus, well, tha mise tric a' buannachadh rudan. Ò, siuthad is innis dhuinn, Ellen, cuin a bha thusa nad bhuannaiche? Well, sna 50an, bhuannaich mise co-fharpais pie. Rinn mi pie muile-bhàtach. Pie muile-bhàtach? Carson a rinn thu pie muile-bhàtach? Well, 's e toad in the hole a bha na britheamhan a' lorg, ach smaoinich mise taobh a-muigh a' bhogsa, mar a chanas iad sa Bheurla, agus an àite isbeanan, chleachd mi muile-bhàtach, pie muile-bhàtach. Agus bhuannaich thu? Bhuannaich mi, agus tha mise a' dol a bhuannachadh a' gheama a tha seo. Seo dhuibh, Ròinean. Checkmate. Tha mi a' smaoineachadh.